Vote Pathen Chungnungpen. Taona Evangelist Helen Silho. Lemna thusei Pu Thunkam Hangsing mi upa. Maicham semna phat Nu Lhingboi Hangsing. Minister pa phat Vahchoi lasa Nu Kikim Singson. Houlimna phat pute hung hintin, insung mite hintin, kin neipa, Pa Sonlun hung hintin, chuteng le adang koitabang hijongle phat hung kanpe ding ahije. Akah lah lah teng kipa thuseina hung um intin, Pu Holngam Bepu in kipa thu hin sei intin, teng le Vahchoi lasa Nu Lily Haokip, phat chaina le ankong a dinga taona Pa Helun Silho. Hiche ho chu tuni ikimanchah diu hintin. Amasapen in Pathen Vahchoi la, Houbung la number 4, hiche sa utin, isah chai teng ule, Evangelist Helen jong eiho koma hung ki, amon umin, aman, Pakai aphai kei dingin te chu in sappiu vintin, thanom tah in, Houbung la kichai teng le, la kipana la, aman taona aman paipai ding ahin, Pakai aphai kei dingin te chu, TBA ten tula thah tah a kichepi hi chun aman hin samin tin, teng le taona, kipana taona aman paipai ding ahi. Pakai phatna hi eiho dinga ichan cheh chung uva hi phatna jat chom intin, tunia Pa Sonlun dinga jong Pakai phatna jal a mi hiche jat hi kikhop khom thei u hijeh in, Pakai aphai kanti a nahon kei dingin, kei dingin ti chu nang dinga phat le nasap ding ahi na, nakigo uvin lang. Pakai aphai kei dingin ti sap jou teng ule, program hi kibichil tah a um hijeh chun, kei le insung miten jong Pa Sonlun pa thilpeh neocha khat kanpeh diu hintin. Kanpeh diu hintin. Taona kahin man masanga chu kanbol ding ahitai. Tuna hi leiset jong kikhel tan, phat kipan taona kimang hih jongle, hiche chu igabol diu hintin, nakigo uvin lang. Ken kahin sap ding chu ahile, Pakai aphai kanti ding, nahon kei dingin nati diu ahi a. Pakai aphai. Pakai aphai. Amen. Amen. Tuin Tingboi hung intin, Sonlun kipana jal a ngong o khat ngong o pen tin. Kakipah lheh jeng uvin kei jong, kul gamla tah a um kahiuvin, hiche program a in geldoh nau chunga peh ding imacha nei hih jongleu, kipana jal a ngong o pen. Taona, te ho le, taona nei te. Hallelujah, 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 hallelujah. Hatchungnung, thengchungnung ka Pau hingjing Pathen. O Pakai, na phatna seijou lou ka chung uva nei koipeh uva. He Pa, tunia na phatna, na min thangvah thei dinga hitabang phat loupi nei chansah uva. Pakai, Pa Sonlun le insung mite, ahi dia, He Pa, nangma min thangvahna dinga, thangvahna maicham sima, He Pa, nangma houkhom thei dinga, gontoh program ho kipan thei a, hitabang phat mantam tah neipeh jal uvin, Hallelujah tin na min ka thangvah u ahi. Pakai, vannoi leiset boina hi simseng lou, apung taima boina hi akal tultul jeng tai. Hiche lah a hi Pakai nangma phatna hi, He Pa, keiho dinga na phatna tuni hin kahin samphong thei uvin. Pakai, tunia na cha keima hatmo lhasam kinglel tah hijongleng, ka u Sonlun ama, Pakai, sepai apatna patna, meichang bomchang, galmite a kona, akhut choi, meichang bomchang a kona, nangma nahin hoidoh a, natna hiset hung lang ho a jong nangma in nahoidoh a, a insung mite tahsa damsel a nangma na umpi a, Pakai, promotion ani vei, athum vei channa geiya, Hepa, na phatna phongdoh a, lolhinna, SI promotion na musah hi, Pakai nangman Solomon henga na kitep ni ahi. Keiman leng le lal ho hitin ka pansah ahi tin, Proverb bung 8 chang 14 a chun nangman nei kom u. Lhunkam chu kapa hi, yen leu chu, mi upa Lhunkam hi ham nei ti ding ahi. Amasapen in, kipana kan sei masangin, tunia, ama jal a chan nei, kipapina, ahilouleh Pathen henga kipana thei ding le, kipana, Pathen koma thupeh thei dinga, ya, tu ka ban ba. Keiman, mi jouse kipa thu kasei masangin, keiho hin thu kasei, kasei kating, ajeh chu kapa hung dingdoh lou jeh in. Keiho, kei hi, tua, tuni kin ei pau, kapa Lun hi, kei, ama, akum a jong kei sanga neo lam tah. School kakai khom a pat a, He Lun, He Lun kati le, He Lun in kache in, kapa neo ahin, kei kapu, kapu hel lam, kei kamin lo kapu le, tua kapa Lun, apa, kapu Vomkhen hi ucha, pasal ni hon in, kei chu kapu, kapu hel lam, chapa, acha kahin, insunga dinga kapu, keini jal a chu, mi upa dinga kahung hin ding ahi, ti chu, mipi anga kasei ahi, abana, Kapa neo, pu le pa hi, kila pa mi kitah, mi pha hi, Pathen lungset in. Tunin ama jal in, ahung jouse hi, koima tah in tu, insung mi, mi gang, itu changin, min tina konin kikhom in. Amasapen in nangho jal in Pathen kathangvah in. Chule tunia, kin thempu a ipanpi thei ding uva, kin thempu a jong, Pathen lungset in, tabang kin man, kin mang thei dinga, Pathen damna peh lai, tuni hung thei ding ma chunga, kipa thu kasei in, chule, phat jouse lhampi u, Evangelist pu chunga kipa thu kasei in, chule konda pu henlang, tunia, mi jouse a, mi sa ya, sopi le nao ngailutna mong mong neiya nang kisa boi jouse chunga, kipa thu kasei in, chubana, tu insung mi kin hi jong le. Tuin ka nulhing boi hi, ina sanga inaote jong le, khat boi hi in, ama, le pat tho le, ama thilphat boi, Pathen jal a kapa neo jong, hitabang phatthei na chang hi, ama chunga kipa thu kasei in, chule insung mite jong lungnan tin, adeh a, tuni hitabang kin iman tin, iman thei u, Kapa neo, Pathen lungset na hi kipa kasei in, ahung kul, ahung vai, ahung jouse, maban a jong Pathen, kipa thu na ban a Pathen a jong, panpi le thu, adam thei jong Pathen na thumpi kit u tin, sang kipana cheh bana, ahung lhun kit thei na dingin, ahung tangin, adeh tin sei ding, kipa thu sei le tam pon, tuna ahung jouse, phat boi tah tah, Tulai leiset hi mi jouse ahung man tapon. Hitabang phat mantah na dalhah uva, tuni na kin a nahung jao thei in, nachung cheh uva kipa thu kasei e, keima sei le jao tan tan pha me. Amasan tuni nikho phat hoi loupi tah, nikho pha in kasah uva, achung pa Pathen kahin thangvah in. Ateng le, tuni a kin thempu a ipanpi u Pastor pa chunga jong kipana kahin phong in, ateng le, tuni a phat hung toh dinga ipanpi uva, hung secretary pa, Kai chunga jong kipana kahin phong in, ateng le, hung lamkai ho, hung ho jouse, chung cheh uva kipana kahin phong in, ateng le, hilai tuni a Central Church Imphal houbung a mite hung ho jouse jong, nachung uva kakipana thu kahin phong in, ateng le, Geljang langa khosung mite, ahung ho jouse nabonchauva chunga jong kakipana kahin phong kit in, ateng le, Lamka langa te ho ahin, ateng le Saikul langa te ho ahin, insung mite ho jouse ahin, nangho jouse chunga jong kakipana kahin phong kit in, ateng le sah le lhanga hilai a chenkhompi u le nao te ho ngailut jal a kahin kou ho jouse chunga jong nachung cheh uva kakipana kahin phong kit e. Tuhin kei phat chu ahile, maicham kitoh ding ahin, hijongle, themkhat kaga sei sao be nom in, neina hethem un lang. Tuni maicham hung kisem lona hi, min ei veu hen lang hile, hiche thempo hi, hitabang bang in abol uve tia jong eigel mai thei uve tin, hijongle keiho Pathen in phatthei eiboh dan hi themkhat kaga seidoh nom in, kaloipa Wilson kipat hung pan a kipat in, hiti chun Pathen in ahin lopi in kahung kichen lhon in ahile, kachanu alen pen ahung peng in, ama hi jong tou thei pan pan ahin, hiche 96 kum a, April lha chun, hiti chun mi tamtah in jong hepi ahin, SP pa ambush ahin bol nauva, ama SP pa chu ama ahin, ama jong chu athi in, tengle escort ho jouse, adang jouse thi ahi, hiche lah a hi, ama hi Pathen in ahin honpeh na, atengle ama touna driver pa jong chu, ama jouse ahi, sohcha ahin, atengle hiche ho a, ahung kichatna ahin toh a, ahung sohcha ahi jeh chun, atahsa hi ahung dam thei pon, achom tah chu, 98 kum ahin, nasatah in ahung damlou kit in. Hiche a jong chu, hiding tam jong chu, kei hung gel a chun, kan sung lel le chun, ahivang, Pathen in hiche a jong chun ahin damsah kit in. Hiti chun ahin pui, ahin pui jin. Hiti chun, kum 18 ahin toh jou ahin, Head Constable kiti le police langa chu Head Constable kiti u ahin, hiche chu, 2009 kum a chun ahin kit in, hiche a jong chun sa in lama, tia sei he ti ken hi pen, ama toh insung mi khat le mi chu ka ko in, insung a maicham ka sempi in. Hiche chu kana ngansi jing uvin. Atengle, 2014 kum a hin SI ahin mu kit in, hiche a jong chun, nai messenger so ni de, cha de ni thei kana nei ko uvin, ti chun, Pathen thangvah a maicham ti dan chun, neocha khat ni sem ko ni de, ti chun kan bol uvin, tunia hi akum chan ahi, kan gel mai tua chun le, Pathen in phatthei boh a hichan a hi ahin pui a, Constable a kona, mi ding ding ma kham hi jongle, tulai chu kasei a hile, direct IPS, MPS, ahiloule, civil langa ahile, IAS, IRS kiti ho chu hi jing ahi. Ahivangin, hiche ho chu, hi jongle, keiho a dinga chu, hitobang kakibotna chu kagel lou jeh chu, Constable a kona hung kipan a, hitia chu Pathen in ahin pui a, kum veisan na gei ahin kaisang sah a, hitobang damtheina, thina thei tamtah a kona jong ahin pui a, Hidang banga chu aban ban a ahin pui ho hi kagel le, ken tuna lunggel a Pathen koma jong kataona ahin. Pathen kajepa hi, hitobang a hin ahin pui ho hi. Khatvei beh, nangma angsunga hi. Kei nge neo neo kipana, nakoma jong kana sei ngai, hivangin. Gan thisan soh a maicham hi khatvei hi kasem nom e tia. Pathen koma kana tao ahin ama in. Kataona eisang kit in. Hijeh a chu Pathen in kataona asan ahile, ipi dinga aman thilpha eipeh jeh uva chu, keihon, ama kathangvah lou diu ham ti chu insung mite kakigel nau ahin, kataonau jong ahin, Pathen in thilpha eipeh jeh uva chu, Pathen thangvahna maicham loupi tah sem ding ti chu kalunggel ahin. Ahivangin loupi tah kakiti le, ajo a kahin sei ho tabang chule loupi tah jong kakiti thei in, hivang tua tunia chu keiho dingin aloupi e ti jongle mi eijapiu einuisat jong um ding ahin. Hijongle, Pathen in phatthei eiboh nau hijeh a chu, tunia hi sopi hijat cheng hin kahin thop khom uva, Pathen in eiphatthei boh nau hi Pathen koma kipa thu, Pathen thangvahna bol hite tia chu kahin gon u ahin, hichea hung soh eipeh jong jong avel in achung cheh uva kakipana kahin phong e, apa hi, atohna jong chu ambush ahung lhah jou a chu, ama hi atohna jong hai lou khop leu a, kahai ding tai, katoh lou ding tai, ahivangin ken natoh lou le, ipi neh diu ham ti chu seilou a, hetsa jing ti chu ipi neh diu ham tongin kati a chu, hung jol, hung jol hile, hiche kum sung chu jong chu thase tah a um che talou tobang hi jongle, kum ding lang kona chun ahung che, ahung, hichun hung kigel kate in, chua chu, tua vang, mi thal choi a, chu chu ka Cha tapoi ati, ipi ngaito ding ham ti asei jeh chun keini kangaito gel hon in, ahile opu nang jong Pathen in phatthei naboh in le, nang jong bi achan nachai in, opu nang atoh thei hijongle, natoh ding ahi, natoh thei lampi aume ti chu, ana sei hon in, hichun aman jong, tua chu aga seidoh jing le, min ei hung seidoh chu aga seidoh nom in, Pu Pau hi ama tua, VCP ahitan ama koma hin eisol in, sei in lang ama koma hin sei in, Ti, kei ka che in hile, chulai lha sa ma ho, ai ti ha, Christopher an post an bol lai to. A in jong chu nu na lu tha, numei police jong na, hiti a chu ka to chu to to ma ho. Hiche jong chu Pathen in, ei pu jin ama hon suma jong chu ka ka che in, che in hile, i moi te ho hile. Hiche lekha chu kahin kisim in, hiche pura umna a, hiche pa koma chu, hiche chu Pathen in, Pathen lungsetna jal in, hiche pa chu, office a in sa in, tia tin le, hiche lai a chu, office a ma chu computer, Pathen jong in, ma chu, Pathen lungsetna in, computer jong in, tuni chan a hi, office ni mana chu, hiche pa chu, tun, Pathen in, Pathen in, ahin sei soh tan Pathen, ka thangvah nom jeh uva chu tuni a hi kan thusim sou a maicham Pathen sim in, ama jong, Pathen in, tua ahin puina bana, tu bana jong Pathen in, atohna, hepui tina, pension chana jong hin toh thum theina ding kati le, insung mi ajeh cha jong Pathen in damtheina eipeh uva, hitia chu, tua sang ma jong pha jo a, insunga jong hi, phattheina ho hi, kachan ding theina ding tia, Pathen thangvah maicham toh hitia chu koma kahin lui doh ding, maicham kahin lui doh chai ding le, chan chu kan ding. Tin le, lo tin ang le, kin nei pa, Pa Chonlunlen jong, hilou te pa jong sei nan tin. Tua mi thu nan sei dan, chu toh, thilpha sim jou lou, sim jou lou hi na nei dan tai, amaho hin na. Tuni, eiho, insung mi, houbung mi, lou le sopi u nao, ngailut chen ahin kou khom nau hi, amaho hin thilpha sim jou lou hi tamtah ana nei ve tai, ti chu, houlimna maicham hung kisem lona chu, imu uvin ahile, amaho jal in Pathen thangvah uvin, tun, hiche kin thupi pen Pathen thangvahna maicham i minister pan in tante. San phat pha eipeh uva Pathen loupina eipeh uvin ahi. Pa Chonlun, Pathen lungsetna, achanna, lolhinna, Pathen vangbohna, maicham lungset jeh in, ama chung, ama le a insung mite chung kipa thu isei kit uvin ahi. Amen. Le, ahung kisei te ha, ana tohna mun jeng hilou a, akhosung K. Geljang mun a, bol dinga lou ahin, Imphal Central Church, atamjo a lai a hi kaum khom u ahin, ama jong hiche lai mun hi, ahin gel khoh a, hiche lai mun mong a, maicham ahin sem thei a, chule, Geljang houbung mite ho jong, deisahna phalpehna ahung nei chung un jong, Geljang houbung mite chunga kipa thu kahin sei in ahi. Chun thil jouse hi Pathen phatna jal a, Pathen loupina ding a ibol u ahi jeh in, tuni hin ama Pathen in chan geiya ahin pui a lolhinna hung pehna chunga hin, Pathen henga vang le ham ithumpeh ban uva, maban a jong Pathen in ahin puihoi ding, ahin kithopi ding, deisahna jeh a ama ngailu cheng ihung khom u ahi jeh in, houbung thalheng in jong, ahung khom ho jouse Pakai min in kangailutna salam kahin bol in ahi. Pathen in phattheina boh un tin, tuni, ithupi u jong hi angei in, ama thusim toh kitoh kasan, program banner kamu masanga hi, maicham kasem ding ahi, Pastor pa nang kin thempu ding ahi, atia pat a chu, kei jong katao ahin, ipi thu kasei ding ham, ti hi kagel gel jeng ahin, ipi Bible chang thu kasim ding ham, ti hi kana ngaito tho ahin, Bible chang lang chu, ipi chang pen hi pha ding ham ti kagel jing lai in, dong jong kadong pon, vet jong kana ve pon, ahivangin Bible chang kei dei lhem, amau dei lhem, ahung kitoh in, ilou Pathen in natong jing e ti kamu thei in, Pathen loupina kape kit in ahi. Amen. Hichan geiya Pathen lungsetna changa, hichan geiya Pathen thangvahna maicham hung sem hi kipapi lou thei ahipon. Hijeh chun Bible chang laiya kitahdohsa hijongle, kei na vel in sim kit ing katin. Phat chomcha kahin man ding ahi. Psalm 116, chang 12, 13 in simsoh ing kate. Thilpha tampi eibolpeh jeh a Pakai henga ipi kapeh ding ham? Keiman huhhingna khon chu domin katin, Pakai minin tao inge. Ami jouse anga tutah in kakitepna jouse Pakai beng hen. Isimdoh nau thuneipan boncha dingin Pathen in eibohpeh hen lang. Pathen henga panpina chomcha anga himang kate. Hingjing Pathen, tuni nikho hi keiho dingdeh in napha in, nangman phatthei neibohpeh nau ho, namin theng thangvah a maicham hin sem thei dinga, Pu Sonlun le insung mite, houbung mite, chule sopi u le naote, keima jeng jong nangailutna neichansah jeh in nahenga kipa thu kahin sei ahi. Sopi u le naote hung kalsonga, hung semkhompi u ahijeh in, hiche maicham aman ahin sem pen hi, Pacha Lhagao Theng min in ama phatthei channa dingin kahin lhan tan ahi. Ama hi dinga taona khat hin mangin katin, hiche chu kei phat achaina ding ahi. Kei jong kipah in, ama le aloinu jong damtheina Pathen in vangam hin pe hen lang. Ken phat ama dinga taona hin man ding katin na. Akoi nom nom phat le hin kan ti. As I promotion a chan khompi ho ijat in hiti hin abol dem na, Pathen thangvah dem ti jong chu geldoh lou thei poi. Chomkhat ga nga jeng u hitin, sopi u naote ho. Isung sun kit Bible chang aban ban in isim ing kate. Psalm 116. Ka ogin angai a, ka thum eiphalpeh jeh in keiman Pakai chu ka ngailui. Ka heng lama akol asuntah jeh in, ka hin laisea ahenga ka tao jing ding ahi. Thina tijat in eiumchah in, thikhol khul mi dena in eituh in, ka lhagao nahuhdoh tan, ka mitlhi nathehhul in, ka keng teni nakipalhuhsah poi. Isimdoh nauva thuneipan ama ding le iboncha diuvin avelin phatthei eibohpeh tauhen. Pathen henga taona. O hingjing Pathen, tuni naphatna ho jouse kamu thei jeh in namin theng kathangvah e. Amen. Tuni nachapa, kasopipa, Sonlun, thina ding dinmuna kona nangman nahin puidoh a, atohna muna lolhinna napeh a, hiche lolhinna chunga nangma thangvahna maicham hin sem thei a, hinkho damna pha le ji le cha ho chan geiya, sopi u le naote ho chan geiya damna napeh a, tu phat a namin theng thangvahna maicham a tao thei dinga kei jong damna pha neipeh jeh in avelin namin theng kathangvah ahi. Amen. He Pa, nangman nalungset le nangailut ho chu itobang ham ti hi kamit tah in kamu tauve. Hijeh chun nangma loupina kapeuvin, choi-atna jouse nangma kahin peuvin ahi. Amen. Hingjing Pathen, nu oi sunga hung kijil a chu koiman jong amu ahipon, ahe jong ahepon. Hiche a pat a chu ama hi itobang ahi ding ahitan. Tuni chan geiya nalhagao in nachin tup jeh in namin theng kathangvah ahi. Nathu theng a kamu uve. Pakai, nangman nangailut te ho chu itobang hiding ham ti hi kamu uve. Hijeh chun leiset a hinkho gentheina hahsatna jat chom chom ana toh ta jongle, tuni nangma loupina le nangma phattheibohna ho geldohna maicham a hi kasopipa hi athah beh a nahin geldoh kit ding jong katao. Amen. He Pa, alim le mel in mi lungset mi ngailut chang dinga jong nangman nana pe ahi. Tunin jong athah beh a lim le mel, athucheng seidoh, akamcheng a jong ngailutna thusim seidoh thei dinga phatthei nahin boh din kataopeh kit ahi. Amen. O Pakai Pathen, alungnem te ho le nangma tahsan mite hon leiset alo diu ahi ati. Tunin aman lungnem tah a ana tohna muna pan ana la a, lolhinna napeh a, promotion gei nahin pehna chunga hin, tuma bana jong nangman lungnem napeh jom jing din jong kataopeh ahi. Hiche lungnem na le nangma tahsanna jal a chu Leiset hi kalo uva, lungmong a cheng ding kahi ve ti na thutheng a kamu bang uvin, aman jong hiche dungjui a chu kal um jing a hinkho hung mang din na panpi din jong kathum peh ahi. Ka Pa, leiset a achang a um ding pha nasah lou ahin, a inneipi ding le aji akithopi ding a napeh aji jong, atona thamna ho jouse a lungmonna pe thei ding le panpi jing thei ding a, tuni chan gei a lolhin a insem theina jeh uva jong, ama jong panmun lentah a hung chang thei ahi jeh in, tuni hin a inneipi jong phattheina boh din kataopeh ahi. Ka Pa, mi bang khat chu itobang tohna pha chang jongle, a inneipi phatlou jeh a, nangma hephalou jeh a, Pakai, gu le sang a dinga nget in aneh tobanga lungmong lhamong theilou, hinkho mipate service bol tamtah jong um thei ahi nalai in ahi. Chutobang ho lah a chu nangma nahoidoh a, Pakai, nangma ging insung mi inneipi a ahung nei theina din, a inneipu hi nangman phattheina bohna ho hi ajabol jing a, Pakai, nangma phatthei bohna ban hung lhung kit dinga jong panla chu khom jing thei dinga phattheina boh din jong kataopeh ahi. Pakai Pathen, ka Pa, tuni hin keima imacha bolpeh thei kanei pon. Van kot nahin hon a, ama hin nalungsetna ngailutna nachansahna bana phattheina dimset a phattheina boh din jong kataopeh. Amen. Tahsa damtheina, tute, chate ho ngailut them theina, nikho to themna, genthei hahsa panpi them theina, alengvai lhamai a neh ding don ding neilou a kithopi jing theina chan a jong phattheina boh din kataopeh ahi. O Pakai Pathen, tuni a sopi u le nao ngailute ho chengin jong ama phatthei channa kahung kipapi nau bana, nangma phatthei bohna kahung taopeh nau ho jong hi neilolhin peh tei dingin jong kahung taopeh. Loupi chungnung hingjing Pathen, tuni hiche maicham chunga hin nangma loupina kapeh keu u hilouvin, leiset a hing nalai nachate ho hi neivil jing nau, tuma bana jong nangman phatthei boh ding, naboh ding kinep, kakinep jing nau, neihisah jing diuvin jong kataovin ahi. Loupina jouse nangma kapen, nalhachapa, nachapa hi, aji le chate, a insung mite, asopite ho toh nangma thangvah kit theina ding phat pha damna pha toh malsom dinga napanpi nangin kataona. Chule tunia maicham kihesem ho jouse hi gimnamtui a sang dinga nakhut a hin lhan puma, kathumna ho thisan a eilhatdoh a Pakai, Nazareth Jesu Christa mina kahung taovin ahi. Amen. Pathen in phatthei boh hen. Kin theng loupi tah chu Minister pa, Pastor Jangneimang a konin ichai lha thei uvin Pathen thangvah in hen lang. Kipa um lheh jengin Pastor pan taopehna ho ahin lang, mipin maicham sempehna ho jouse hi lungmon umtah ahi ti chu insung mite a dingin jong kaga phongdoh in ahi je. Tun abanin vahchoina lasah hi Nu Kikim hiding ahi, Kikim Singson, aman Pathen vahchoina lasah in neipeh diuvin Pakai minin kahin tem e. Amasapen in Pathen chu thangvah in um hen lang. Ken jong Pathen loupina dingin lolhinna Pakai a kon in ti la chu sei in. Pathen vahchoina la in sa peh u. Limna pha hi, joten jongle adang dang jong hung kihong nan tin, hijongle tuin pute le pute pha ga pe masa pen u hite. Amasan, hinna thupi damna mantam eipeuva van Pathen chu thangvah hen lang. Eiho mihemte hi thithei mihem ihiuve ti iheuvin tuni ila sah u jong ihoulimna jouse chun, tuna ikipapi pau, keiho, kei dinga, keiho dinga katupa ahin, ama jong thina thei dinmun a kona Pathen in ahin hoidoh a, hung hing kit a, tabang kei ni ve ti hi isei soh kei uve. Ikipana jouse boncham kei uva, ikipana welcome song ti ding hitam. Kipana thucheng toh tua la hung sanu sopinu vin ahin sah chun, boncham kei aseidoh soh kei tan, nganse hiu tin jong chu, nganse thei soh kei hi. Ahile, tuna, Sikin guna hi, kei jong, apute khat, apute kahi jeh chun, Lulun in, Sonbulun in, ahin sei sei hin, pu tabang kin khat kagun gun hin, nahung teitei ding tile. Keiman jong kagel chun, o, tute kipa le, tute maicham, tute kin bol ni hi, apute lhat lou le, apute kin kamcheng ahilou, lim kilah lou le, khankho nunkho alhing poi, tute ding jong kipa le lhing lou hin, maicham jong lhing lou hin, ijat ni, ijat ni lem hen la, ijat, ijat ni thusei jong le, pute mel a kimu lou ahile, thil hi alhing poi ti hi, chamkim poi ti kagel jeh chun, ha bol a kikahung khoh ten, kahung kingaito hin. Hijeh chun, aputeu akiti in, min chu um hinan, apung min chang min jong akisei pon, hijeh chun, ken, Kei in, kei u, koi kahi uvem, koi mi kahem ti chu introduction kahung kibol ding ngai tan. Achuti lou le, kalim hi ehelou um un tin, ehelou jong tam un tin. Koi phung ham, koi cha ham ti chu ho hi, phung le chang nei, gom nei hi jeh u chun, i phung le chang hi kai lah chet chet nei jeh u chun, koi mi kahi ham, koi cha kahi ham ti chu. Min masang laiya, u lui hon jong, khu la jin ahile, achen a chun, o sopi koi mi koi cha nahim ti, welcome le. Hichun koi mi koi cha, kei mi koi cha, ei mi kei, ei cha ti ho. Ahung ke ta ti le houlim nang kipan a, o, chuti le chuti, hiche, hiche ti khang ko en suh le. Mi kingaina kilungsetna aum e. Tulai ni ho, koi mi koi cha koi mi kiti uva, mi cha kisei le, kei hi, sun, cha program kisei le, hin jong sun khulun, ati, sun khulun. Ahivangin themkhat, kahin sei nom khat chu hilang ahin, a in neipa sun khulun ati kit ahile. Chi sun khulun mama hi, a in neipa min ve le, sapten ve le, midang Western lam khang kon ve le, mi hiti di ta. Hia tu kal sopite ho, kahil nau chu hipon. Ahithei le, mi hi, i lhingsetna tuna, i thi niu jong le, i man niu jong le, i kipa niu, i thanop niu, lopi ni ti le, i min lhingsetna chu le di e, sun khulun ni, chuni le jong kasei de. Ala, alu, sun lun nati kin chu, sum hi kit le ta, akibang, sum lu, sum khan, ihon he jong le, midang in het lou ti. Ya, laiya sun lun ti chu, di pha e. Mo hi ko na chun ngailutna chun lun sei len ti jong le, i min ni ma jouse ko na lhingsetna, i bol chu pha ahi, i ka ga seidoh nom e. Ti le. Kei u Chongloi kahi le. Sun khulun ku ke. Sun khulun hi Hangsing ahi. Ahi ti Chongloi Hangsing chu chai bou in, ahivangin pi le pu ahi kikhan. Hichu, iti hung kiham ti chu, kei jong themkhat kahin sei nom chu. Ama hi kaniu, aneo pen cha ahi khan chun ni. Hichun tupan in thupi tah, promotion ahilou kipana ken ni ahin, apute hin ko hin, apute hung gamchom, gamchom a kom in kei, Churachandpur a kakhosah in, naote dang ho chu, Saikul langa Sadar Hills a khosah in. Adih tah chu Lalkhose hi, Lalkhose hi kiti ham. Adih ko jouse Lalkhose hi, Lalkhose hi. Apu apa, aneo a kahung pen a pat a min kisah chu Lalkhose. Athi teng jong Lalkhose a vang. Hi. Hichun atupa mipu chu alunglhai le atupa jong vangpha. Mipu alunglhai lou le atupa avangpha. Hichun mi upa lunglhai a le mi naote avangpha. Mi naopa, mi upa lunglhai lou, mi naopa, mi naopa chu ama kati. Hichun mi upa kiti chu, eiho custom culture a jong chu ana, thupi pen na, mi upa, hiche ho hi Israel te toh thakhat na ahi. Israel te jong khut chang a mi upa, lampi a mi upa, achi a mi upa, tin, alampi a um a, Pathen thupin tin, a promotion lai a promotion jong um a chang tin. Ahivangin kei in khel jou na dem, ei khel na ding hi kingaito na. Officer khat dinmun a hung hi tupa sa kei dinmun hi khel lou. Tupa na tupa hi khel lou na ding chu ken jong, vang kathum di ma. Ka tham se poi, ka tham se poi. Ka tupa ama leng leng hi tan, dam hi jong le, chen ma, hoi tan, lai a promotion a Pakai chan, hung machang hen, pachang hen la, achunga ho thum, Pakai chan hen, ama na noi a ho, hung se hen la, hoi ta, vai ho je lam, la, thep thei na ding, keima na ma, tuni hin, Pathen koma, athum pi in, Hichun, biakin chapun, hiche ho jouse so ko pia, ka ho khel tabang chun, eiho in ampun nu, Saipikhu, ti pen khat chu, keima, ka tupa, kan silpi, ding hin che chu keima dinga, la, ka hin din, naoten jong, sei jong, jong le, en sei mo, u te pha ni chun, hichu keima pha ni tante, kipa ni. Pu te phat ni, chang ka chang ni, ka sei nom e. Ka un, mi jouse kan sei tan, jong ka ken jong. Tuni phat ho hi, mi jouse kin um kin phat ho, kino ke chu ji je, kiphat lam hung je. Idei bang jong kisei doh thei ji lou hi jin. Ni hi, hiche Helun, hi tu ka un an sei nai. Hiche Helun nu adam lai a chun, ama hi ei ngailu uvin. An kote lang hi, ama, anu lang hi, na ngai, na ngailu na hi. Achun, boss pa hin, kanu kho lou chun, ama lang sang in apute lang hi, akho asa ji ati. Asei in ama va chu akho asa ahi ama hin. Hijeh in, tute ho jouse jong hin ei ngailu uvin ei khohsah uvin. Ajinei ho doh ho jouse, Hapchi ho hin, Lenchi ho hin, ka hesei ho, hesei ho, mi min ho, gei gei hin, ei ngailu nau hi ken ka gel a le, thupi ka sa e, pute angai mong mong ve, aja mong mong ve ti. Ka mu jeh in ka kipah in ka jong, ka lung adam jin, ka niu jong hin, ana ga gel te na dam thei na ding. No, ka u Kaisa teni, ka u Romi teni hi, amani hung suh masang ahin. Keini koma hin, aneo pen pa toh, keini kana sin hon in ahile. Helun hi aphat dan dan tuni asei bang a chu, mi lungnem, mi pha ahin. Ka umpi sunga chu, ilung himo na ding hin, ima khat cha um kha lou. Hiti chun, kana sin, chomkhat kana sin, ka u teni ahung suh khou le na pa na hung kikoi tu pa na chun amani na hung ti ti. Ka tute, ka chate ho, mi keini koma, aum kha lou behseh aum lou. Themcha khat bang na, hita kana sin na, kana khohsah. Mani hung tu um lou ham. Pon khat beh, ti na dam thei na ding, anu, mera. Chule, Helun jong adam thei na ding. Tuchunga Helun promotion hung hi a chu keini keiho. Inko hi. Ni le jan ka ko, tin kong ma ka kichoh uva. Taona man pi be dinga ka che u le. Ni le ka che vang chu ka hom kha lou. Mai mang lang amau na che ji ham. Ati chun ka hung kile ji ji le, chini bong ma chu kan kipo le ji ji ni na kiche pa. Ala ka kiche da kan te. Ipi kitoh kha thei u kati, ka hung tin bel ama la in ko ki. Tuni adam thei na ding. In boi, ki ko lo hi. Lungnem tah, pachat um tah ahi. Ama jong Helun hi hoitah a kithopi in, nem neocha in, insunga vaihom thei ahi. Akipa in ka ngailu in, ka ani hon in hung doh ani, na dam thei na ding in. Ikom hi kan sil kon pi ham ding in. Pi le pu aja khanin, angaina khanin, akam pha in, onam hi va in hung tin le, kipah mama jin, ka genthei, nang bei hi tin, ka ken atam to in, ka seina chana, nge lo in, ka gen ko in, kei jong, ka ve ko ding cha, chate koma, ka ve ko an ne ding tina, sei bang chun, ka kigo to ma ding ko in, hi le, ka pa le jing in, tuni in, kei jong, insung ka hana, hung kalson na in, Pathen thuthenga imu bang uvin. Dopsangna kiti, promotion kaisangna kiti hi, sahlang, thanglam, solam, thimlam, ko hi, Pathen a kon hi, tin, kipana jal in, kei jong, ko neocha hi, kan sim ti non in. Kona, Thomson, Kona, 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 Chama, Chimana, Yong, China, Kona, Thingin, Masanga i pu, upa te ho khanglai chun, gam ana leng, ngalchang, sahang, tate. Pute phattheibohna chan choi dan tin, kipa umin pute, tupa phatthei chan na teitei dinga nan bon ho. Loupi kasa mama jengin. Tuni, Pastor. Kapu chu, kapu le kapiu chu, kapiu chu, kapu chu, amani chu, pasal ni. Pasal, ani teni chu, amani chun, alennu chun, numei ni le pasal ni. Pasal teni chun, keipa chu, ani, apa nia chu, tua he lum pa, apa nia chu. Apa chun, pasal nga le, numei li, li ngan. Tuin, pasal ni le, numei ni. He lum te, chun, numei nga le, pasal ni le hin. Tuin, numei thum le, pasal nga. Keu hi, mi tamte jong ka chu, tuna tuni pa, i, anu kol le, ka lo le, ma ta, ani tan. Kei, alen pa, pa, ani tan na mama, kei, pa, um ba ka ni. Tulai a, Hangsing kai, Hangsing kai la, tong kit. Keiho insung hi mi lhomcha kahiuvin, thusei themlou tah le chihna le themna kisan tah kahiuvin. Mi a dinga, mi insung a dinga chu mi imacha hilou, kahin min gel tong le. Keiho insung a dinga chu hi tuni imacha le nu hi sangtah loupi tah, lentah kagel uva. Hapa kakipa u hi, kakipa nau jong kisei thei pouvin. Ipi imacha jong kipapi na dia ga bolpeh ding jong kanei pouvin. Ahitia hi, A u te, a sopi ho hi, mai mai ka hi ve ti chu ka ga sei hi. Keiho le, keiho ka lungthim uva ka kipah behseh e uva chu. Pon khat khat ka ga sei pe nom u hi. Sei nom in, he chu ti, ina, Pathen min asei bang chun keiho, Saikul a kahung suh masang chun amaho ina ana um in, class 5 asim a pat kei koma um in, aneo a pat a mi sei ngai pha, ahi jeh in kei jong kakipah pi in, keiho hi chaga genthei jongle, Helun in hichan ahin phah hi, kei kaloipa matah in athi tan, 93 a thi ahi tan. Ama hi tuin dam hen lang hile, akipah di dan dan ana pan. Hichan ahin phah hi, kipah di hi. Ama jong army a, subedar a pension ahin, anaovin ama chan chan ahin phah hi, akipah di dan se jong. Hijeh chun kei jong in, promotion amu kajah phat in khatvei vei chia galop peh ding ti hi kagel in ahinla kachang kai jeh in imalam jouse a, che vahna lhai vahna hi kabol jong kichen vahna kanaosen laiya ama, eidalhah in ama hi kum sot tah teh geiya hinkho lhon ding kadei in. Hijeh a chu ahinkho thei vahna Kipana hinkho aman thei lhon na dingin, ahin sil khom kit hi, Pathen in athei lou na. Lou lai ahi jeh a chun sumi kahi, ti bang ahi. Kipa um lheh jengin, ti, lun hi iga ngaito ahi. Aneo a pat na hi, Geljang, khosung mite lah a gah le na hi, simthei um tah khat ahin, chuteng anu khat ho jong hi, ivet na le, mi khat vang um sute, ti kina ti um tah khat chu hi ahi. Ahin khoman dan hi, ivet na hi, ama hi, alampi um jong, hiche army a apan vang chu hile, ama ana pang hen lang le tua hi pension le tai. Pension chu ichan gei kai dam vang chu kai teitei ding ama le kati mai. Ichan gei kibeh dam vang chu sei thei lou ahin. Chuchu ama adalha ahaisan a, kiti chu lam ko pan a ahi. Kei jong kinem le jengin, hiche hi ama hi le kati mai in. Hiche jong le sa, hung kai teitei ding, hung teitei ding, ka kinepna khat. Ama jong, Pathen in alungset nau hi ve na hi. Hiche galmun a, hiche tobang hin accident um tauve, tiu ahi. Athu chu kija che lou lai. Ahile ageljang mite sese, kikop suh. Hichan geiya chu, in, Pathen in amupui nau, pi in, asangin, kipa hi, um lheh jeng ati. Ahin tin, hiche ngaituna jal ken thilpeh ima kanei jou pon, hiche, pon, dil khat cha jong la kasei ding nge kati. Pi e, kakipah e. Ama kathilpeh ani lona kathilpeh ahi. Khosung khom sopi le nao jouse, avelin kalungnau, kalungthim chung te kipa thu kahin seipeh in, avelin hatchungnung pa Pathen kahin thangvah in, ken jong hin thil kipa thilpeh neo neo kahin peh nom in, hiche a hin kithopi in, kavel hung Pathen hung ding ka in tin, hiche kabol ding ho chu hin bolpi, Pakai mina kahin peh in. Amasapen in, tunia, kin thempu a eipanpi u, Pastor pa ahin, hitabanga, tunia kin dinga hung kitemna hi, kipah tah in sanpeh uva, kin thempu na ahin tohpeh jeh uvin, ama chunga avelin kipa thu kahin seipeh in, kakipah jal uvin insung miten, thilpeh neo khat kahin peh nom uvin. Pon khat kan sipeh nom uvin, hichu ani, ani sipeh le, ani pa pa. Amen. Ating le, tuni a, conductor a, hung to a hin pan uva, kai ahi, ama jong, conductor a hung pan ding ahi, ahile, kipah tah in eisanpeh uvin, tuni phat lou khat cha, hin hom to peh jeh uvin, ama chunga jong, kipa thu len len sei kit in, insung miten, kipa hetsahnan, hung khat cha kasei nom. Tun, abanin, kapu Seilen, ama jong, tunin, atute, atupa lolhinna chunga hin, tuten, kipa thilpeh vetsahna in, kajanau le, kahipanau vetsahna in, kapu Seilen hung ding kahi tin, ama pon khat kaga silpeh nom in, hiche ten thilpeh kipah tah in sanpeh kit in ahi. Pu Seilen hung ding lou in lang, pon, san lou in. Le, na chunga kakipa nau vetsahna a, pon kahin silpeh u. Ading le, thu themkhat neo khat kahin sei nom in. Ajo in ahung dingdoh ka Pathen mangchan themkhat ahin kapu tan. Kaloipa hi, ama hi ajo in ahin sei soh tauvin. Apa mel jong heman lou, hitia chu apa in matah a, neo in sakhat hilai a dalha ahin, katepi, ken kahepi kati in. Amaho hi hepi kati na chu ipi jeh ham tile, kanu hi Hangsing chanu ahi jeh chun kanu hin eina thuseipeh khat hungin kaga sei nom in, ajo le amahon jong ahethem lou jong umai thei, tun ti chan vang hi hepi hepu tia chu kakou kou jing ahi. Ajeh chu kanu hin Chongloi Hangsing toh kipat chu pasal ho chu hepu nati ding, nati diu, chu hoa hi eiseipeh u nati diu, ating le ajiteu sese chu hepi nati soh kei diu ahi tia eina hil ahi jeh chun, kalung un eina seipeh u thucheng khat ahi jeh chun, tuni chan a hi amaho sunga kachen vang a hi ken, numei ho hi hepi kati a, pasal ho jouse hi hepu kati ahi, jou chu hin hethem ding diu a tuni a hi kahin seidoh ahin, kapi chun hitia chu ana kou kah uva, ana kimangsah u ahi jeh chun, kapu pension themkhat asan a, chate ho sem ahi jeh chun hahsatna ana nei ding chu tahsan aumin, tua apa in eiseipeh ho chu kahet kham kham chu kaga seidoh ahin, ken kachen masang thu ho jong chu kahe deh pon, ajo le achen masang thu kisan sei nei tin, nei in oimo pau in tin, kei chu chu nei het te aman eiseipeh ho chu tuni hi kaseidoh lou thei lou ahi jeh a chu kahin seidoh pon ahi bouvin. Genthei tah a ana kou kah ahi jeh a chu, hitia chu aman ahin jo lou ding dinmun jong chu hitan tin, lekha class 6 kasim, class 6 a kipat a ti hin Saikul langa chun kahin um in, Pu Lalsih te in a jong ka um in tin le, Pu Kaisah te in koma jong kahin um e, hiti chu ana, chu chu ana sei hin kei koma eiseipeh ahin, hijeh chun amahon Pu Kaisah teni in jong ngailutna neitah a, anaopa lhon hi ahin vet lhon a, hitia chu ajo chan lhon a, hathu a ahin kithopi lhon a, hitia chu lekha jong ahin simsah lhon ahi jeh chun, tuni hin kihon, nei hin kating hile leng, hiche ho chu aman ding sa jo, sa ding ti jong le leng kasah jou lou ding ahile, jeh chu ngailutna, ana lungsetna le ngailutna ana sem u hile chun ngailut kiti hi, ngailutna kiti ho, lungsetna kiti ho hi kisa jou lou ahin. Hijeh chun, hiche ho chu sah ding ti le leng kasah jou lou ding ahin. Ahivang hiche man jong chu deh pon tin, tuni amahon ahin semnauva kona hichan gei dinmun hi ahin phah ahi jeh a chu, amaho hi het suhmil ding chu kanom pouvin, hijeh chun tuni hin Pu Kaisah in vang ajo in Pi Romi hin seitan, eina dalha tauvin, tuhin kapi aumin, kapi Romi aumin, tunin, anaopa u hitobang a ngailutna neitah a ana sem uva, hichan ahin soh uva, amaho jal a chu Pathen in apanpina ban le amahon ahin sem jal uva chu hichan gei ahin, ahung, ahin phah ahi jeh chun tuni hin, ngailutna le kipana vetsahna in, kapi, pon ve khat kaga ve peh nom uvin. Hiche chu kapi Romi in jong kipah tah a, sanpeh ding kahin ti e, kapi hung hung ding. Chuteng le aban hin, Pu Lalse te, Pu koma jong ana um a, Pu Lalse te ni koma jong ana um a, hijeh chun amahon ahin sem sem uva, hichan hi ahin so hijeh chun tuni hin, Pu Lalse jong, tam imacha hi ve jongle, atupa ngailutna neitah a, hichan a ana sem uva, tuni chan, hichan gei a dinmun ahin phasah u hi, kakipah jeh uva chu ka Pu Lalse jong, kipa le san ahin kon phat a sei pe. Thil vang hi ahoi poi hijongle, kipa thil hi a chu pa san. Abana hi, ka Pi Them, ka Pi Them jong, tunin, atupa, lolhinna chunga hin, ngailutna neitah a, hitia, atupa u, ana sem uva. Amit so hijeh chun, ka Pi Them jong, kipa vetsahna in, tun, ka ga ve pi u. Tun, abanin, tun BMBS a kin kichon su jong le, ipu chu Geljang ahin, haosapu noiya chu kin thotho ahi jeh chu, iti ha address ho jouse chu Geljang a um soh kei jeh ahin, tuni kin jong hilai a kibol jong le, lunggel a chu, ama khosung mi hina jal a chu kibol nalai ahin, hijeh chun, khosung ka pu uva haosapu Lalengpu jong, ama jong, pu haosa khat hina in, jana le sahna le kipana jal in, ama, kho a kana chen jal uva, hichan gei, ahoi kahin phah u ahin, hichan gei lolhinna kahin mu e, hiche jeh chun, Lalengpu jong, haosapu jong, pon neo khat kaga simpi nom in, Lalengpu, Khongam. Lalengpu hung lou ahile, Vahsi ahung in, aman hung lah peh ding ahi tuni. Hoitah in sei teu Vahsi. Tuna ahin kapa Letkhao Sitlhou, ama jong hi tuni Pathen in phatthei eiboh uva, thangvahna maicham kasem nikho uva hin, ka Letkhao jong hi kahin geldoh uvin, ama hi kapate jong ahin, kachate dinga jong chu apute ahin, kachate dinga apu ahi vanga chu keiho hin kapa hi ipi ham kapoimo um jongle hitia chu kasol jeh u, aman jong hi tuten, thil khat a kaga angse teng ule, hiti chun kipah tah in eibolpeh jiuvin, kabol theilou phat u eina bolpeh u ahin, hijeh hin sot, phat vang chu sot a sot tai, tuni ajeh jong chu isei ponte, aman jong henante, ahe, aman ahet in katahsan in asotna sot thu ahitan. Ahivangin keihon hiche hi thil kipa thilpeh hi, ipi ham khat hi kabol nom ahivang, a stage amun ding hi kamu theilou jeh a chu hiche kana bol lou ahi. A in a jong chu hiche a kabol thei ahin, ahivangin hiche ho sanga chun, Pathen in phatthei eiboh tin, nikho khat le ken, hepa tabanga kachunga thilpha bol ama ni dinga, tunia kahin gonpeh ding teni a hung kataopeh e chu. Kabol theilou khat eibolpeh u ahi jeh chun kasumil thei pon, ahivang imacha kabolpeh jou poi. Hiche hi ipi hoilai muna hi thilpha hi achunga hi neokhat ding muna kabol thei ding ham. Amani jong damna pe in kati a kana tao hin Pathen in eisanpeh in. Hiche tuni kaga bol theina ding stage eipeh a jong Pa Pathen kathangvah in. Hijeh chun tuni hiche lai muna hin kapa Letkhao jong hi, kabol theilou khat, thil khat nasatah a eibolpeh jeh u chun, tuni hin ama chunga jong kipa thu kahin sei uvin, kakipanau vetsahna in, kapa Letkhao jong pon khat kaga silpeh nom uvin, kapa in jong hiche thilpeh neocha hi hung sanpeh diuvin kahin tem e. Abanin, Henmang, Henmang, Pa Henmang Haokip, ama jong hin tua kapa kahin sei banga chu kabol theilou khat thil hi, nasatah khat hi eina bolpeh u ahi jeh chun, tuni hin ama chunga jong kipa thu kahin sei jin, kipa thilpeh neokhat hi kahin peh nom in, hiche chu aman hung lahpeh dingin kahin tem e. Kakou uva hin hung lou ham. Kiti ahin, ateng le, Lily ahin, amani jong kipah tah a hung peh lhon a, Pathen vahchoi la, nu Kikim jong ngeitah in sahpeh tauvin, Lily in jong in sahpeh diu ahin. Hijeh chun tuni hin amani jong, kipa, eingailutna jal uva Pathen vahchoi la hung sahpeh u pan jeh in, achunga kipa kipa thu kahin sei uvin, kakipa nau vetsahna in, atam jong hipoi, nehthei cha pon khat ham, kuli khat ham aga nehna thei hon dingin, neocha cha kahin bonpeh uvin hiche hi, amasa in mu kit hung intin, che hung lahpeh untin, ateng le, ni jong hung tang, che hung sanpeh un. Hichan chu kipa thu seina le kipa thilpeh neo neo kahin houdoh na hichan chu hin tin, seikhel bolkhel aum ahile Pathen min in kingaidam inte, hichan chu tan ahi. Itounau jong asot jep jeng tan, kipat lam jong um ngam in jongle, kipana jal le ngailutna jal a, insung mite ho jousen, pi le pu te ho hin, sopi le naote, keng le kang a ho hin, anai a hin gamla tah hin loi le gol le pai ho, houbung mite, chule ngailutna jal a kikou jouse, Pathen lungsetna, keima in jong Pathen henga kataona te ho nangho kahin kop jing un, nangho jong neihin kop jing diu katahsan in, hibang ngei in, tuni nikho in go le dai kai louvin, Pathen lungsetna jal in, tu phat chan gei a, pung 2 chan gei, program sung mai Pathen in eimapui jal in, ibonchang keiuva eilungset uva, amasapen ten hatchungnung pa Pathen thangvahna kahin pe e. Midang khun program agon teng ahile la ho, thu le la ho aga chopel le, themkhat jong phat che jong, themkhat anom jep jin, ahin tuni a hi kipana, Pathen thangvahna ahin, hijeh chun tuni a kipana jal uva, pute a kon, insung mi u le naote a kon, tu le chate a kon a, thil ijakai jouse Pathen henga ikipah nau, Pathen malsomna ichan nauva, kipana jal uva thil chengse iboldohna te ho chunga, maban jong a kei phat ahung nungin, tuni nikho a ahung kalsong jouse, u le naote jouse, pi le pute, khosung mite ho jouse, min che, bonchang kei kapha jou tapon hijongle, bonchang kei a, insung mite ho jouse, gamla tah hin, nai a hin, khosung a hin, hilai phaisung a hin, hoilai mun a hin, hoichan mun a hijongle, ahung kalsong jouse, nabonchang kei uva, pi le pute hon, u le naote hon, tu le cha, sopi sanggam, loi le gol le pai te ho jouse, nabonchang cheh uva, avel a nachung uva kipa thu kahin seiyin, chuteng le Pathen in nachung cheh uva phattheina boh hen ti jong chu Pakai mina kahin taopi nau ahi. Tuni nikho hi, ja, tute hin, ute hin, chuteng le kei loinu hin, chuteng le adang dang ho jouse hin, ahin seisoh kei tauvin, aban neichan. Chuteng le insunga hung kikhoukhah dan ho, chuteng le adang dang kei service history ho, chuteng le ka life history ho jouse ahin seisoh tauvin. Hijongle, hiche jouse a kona, avel a iga geldoh ding uva, ken jong kaga seidoh nom in, keima hi ahile, injoi isei ma bangin, u le nao, pi le pute hon, insung mite hon ahin sei ma bangin, hitabanga chu, insunga chu hahsatah a hung kikhoukhah kahiuvin. Adih tah a sei dinga chu, achapa Mangcha in ahin sei ma banga chu, amapa chu anei hoitah kei chan, service ama jong police mama ana hin, ka upa chu. Ama chu hoitah kei chan insunga ana kikhoukhah henlang, phatah in hinkho ana mang le insung chen dan chu themkhat abong um thei ding dol ahi. Ama jong hitabanga chu ana um thei tapon, hijeh chun hiche ama khanga kona chun hitabang chun kahung kikhoukhah un, kei jong kagollhang ve hilai in, hijongle lekha ol ol a eina simsah uvin, kanu te ho hin, ka u te ho hin, ka upa hin, akham kham a, hitia chu eina khoukhah uvin. Adih tah a sei dinga chu injo a kapu in, kapu Len in ahin sei ma bangin kei chu Kapa mel jong kana mu tapon. Iga gel a le mihem hina jong la chu, pa mel khat mu lou kiti chu iga gel ngaito a le, lungset um tah lainat umpi tah khat ahi. Hijeh chun tuni nikho in ka ngaito teng ahile, hiche jouse chu kanu in jong, hitabanga chu kapa pension nasan a genthei tah a eina koukhah uva, hichan geiya dinmun kana ding u ahi. Ahin seima bangin, kei jong chomkhat jouvin army engineer group ma kana lut in, hichea chun kum khat tabang kana bol in, hiche jou chun insunga in vaipo ding umlou jeh chun kana haisan kit in, hichea chu police a ka um panna a kona, tuni nikho chan geiya hi, hitabang hinkho kana man a, aban aban a, neo a pat a kahung kipat a tua, asini chan gei hi, thumvei kaisangna promotion mun a hichan gei hi, Pathen in eilungsetna jal a, thina thei dinmun ho le, hahsatna jum le jana, chuteng le jachatna tamtah, ahilou le jumchat tamtah, thina thei ho, dammona thei ho, ahilou le, hesohna genthei ho tamtah a kona, Pathen in, hitabanga chu, acha khat hina, ama henga tahsanna nei khat, achuteng le, ama a, acha hina khat. Tuni nikho chan geiya Pathen in eina pehna te ho hi, tuni nikho a hi kan thisan soh a Pathen thangvahna maicham sem ding ahi, hichan gei dinmun a Pathen in dinmun eipeh jal ti hi. Insung mite ho, ji le chate ho, u le naote ho toh kihouto a hitabanga chu Pathen thangvahna maicham kasem u ahin, adihtah sei dinga chu, kei chu hitabanga injo a, Letkhao koma, ahilou le, kaloipa Hemang koma kon kipana a, kasilpi hon ipi ham tia le, Delhi a, AIIMS a, lhakhat val lang hita chu kana kijen na kona, kahung doh na kona hi. Kei chun service nei pum pum a hi, gari jong tol thei lou lai. Ahivanga chu gari chu kidei. Ahivanga chu nei ta, eilungset dan chu, imacha bhara jong pelou, tuni geiya sikicha jong pelou. Ahivanga Pathen in, ama jong alungsetna damna tuni nikho chan geiya pia, keima jong lungsetna ngailutna eichan a, hichan geiya chu eina kithopi ahi, hichan jal a chu kipa thuseina a, tuni nikho chan a chu, hitia chu kaloinu le keiman kahin bol ahin, hichan a chu Dimapur gei in tol lhung peh in, hichea kona chu Dimapur a pat a Manipur gei chu kaloipa Hemang chun in tol lhung peh in. Tuni nikho chan geiya midang sadang hile, kipapi khun hichan geiya kithopi a, imacha bol thei ve, kipa thu jong sei ati mai thei in. Ahivanga chu ngailutna nei le, naote hi khat na khat le, loi le gol le pai hi khat na chu, state ni a hichan geiya chu Manipur in lhutpi in. Hichea chun, tuni nikho in, lhasam hatmo tah kit in hijongle, mihem hina jal a phat masa a, ana kibol ding dol chu, ana kibol gang hile, tuni nikho a hiche chu kahin bol doh in, ajeh apol chu, mipin jong nahet lou ding diu a chu, kaga seidoh ahin tin. Hijeh chun tuni nikhon Pathen in eilungset in kapute in jong hitia kipana jal a, kipana hitabanga pon silpina, taopina, eineina ho. Chule ka u te ho jouse in jong, ka sopi ka u ka nao te ho. Chule kei loinu a kona u te ho jong. Achutile u le nao te ho, dang dang ho jouse in nabonchauva keiva kipana jal a keima, tuni nikho a Pathen in eilungsetna jal a, hichan geiya dinmun khat imacha hijongle, Pathen in eipehna, hiche Bible chang toh kithoa, hichan geiya thumvei chan kaidohna, kaisangna te ho service a kaneina, ngailutna neitah in eipeh ho, thilpeh ho jouse, eipeh nau jouse chunga avel a, pi le pu te ho, u le nao te ho jouse chunga avel a keiman jong kipa thu kahin seiyin, hiche chung chon in tuni nikho a, jote ka be pu jong hin seina intin, thil kibol ho jouse, pastor pa hin, chutile conduct bol pu hin, houbung secretary pu hin, achung cheh hon a kipa thu kahin seiyin, chutile tuni nikho a, anchang eipodoh peh a, kei chanu atepi, Nu Lhaikim hin, chunga kipa thu kasei in, chuteng le Madam eipohdoh a kei kapenpi ko Hatchin hin, achunga kipa thu kasei in, chuteng le tuni nikho a, adeh a, hilanga tents ho le chair ho, chuteng le seminar ho eipohdoh peh a, keiho houbung mi Pu Kamboi Houjim, CRP Commandant, 146, 143 Battalion, aman jong ngailutna neitah a kakikhop khom diu a, ken chu hi, ken bol nange keiho Battalion a kona, chu chu imacha olmo na umpoi, atia an bol a le, achunga jong, kei jong kipa lentah kanei in, hichan geiya Pathen, amaho jong alungsetna, kei jong Pathen ngailutna, amaho a kona kachan a, tuni nikho a kin ho jouse tia hi, mipi ho touna thei a, midang sadang banga nomtah hijongle, themkhat ga touna thei doma, hichan jong, iti, dinmun iphah jal in amaho jouse, hitabang eipohdoh pi ho jouse chunga kipa thu avel vel a kaga sei kit in, chuteng le tu le chate ho jouse, an bol ho ahin, ganthan ho ahin, sa le nga sem ho ahin, bu le me hon ho ahin, tucha becha ho ahin, hiche ho jouse jong hi kipa um kasa lheh jengin, kei gelkhoh sangin amahon eigelkhoh, kei kathasetna jouse amaho thanom tah in eipanpi uvin, kathasetna jouse eithanopsah uvin, hitichun lhasam tah jongle tuni nikho a hi lolhing tah a Pathen in eimapui uva, hichan gei dinmun iphah uva, kikhop khom uva, hitabang Pathen thangvahna maicham, Pathen aloupina hi tuni nikho a u le naote jouse iga mudoh thei jal un, Pathen avel a kathangvah in amaho jouse chunga kipa thu kahin sei kit ahi. Amen. Chuteng le tuni nikho a keima Pathen henga kana taona khat, Pathen in eisanpehna khat jong kaga mudoh in, ipi ham iti ahile, promotion kamu masangin keiho hi ASI, Assistant Sub Inspector hi Manipur a dinga mi 800 val toh hi promotion mu ding um ahi. Keiho aphondoh masang uva chu. Ahile ahin phondoh le mi 800 val langa pending um nalai chu promotion seidoh lou le mi 113 bou aphongdoh un. Hiche lah a jong chu kajao kha jeh ahi, Pathen henga taona kana mang Pakai. Tuni nikho in hitabang hung kiphondoh teng le kei jong neijaosah in kati jal a, Pathen in kataona asan jal a, tuni nikho a hitabang bol thei ti kamu jal in Pathen avel a kathangvah kit ahi. Chuteng le tuni nikho a kin kibol ding hi, jani khat uvin lang chun go jong ajuh in, ajuh teng le hu jong ahan in, hilai a thil kibol ho, tent kikhu ho, seminar ho hi, tujan chu hu jong hung kit in go ajuh dem ti kathei in. Hichu lai muna pastor pa le hu le chapu mo ahin. Jani a khat te ho loi le bol ho, personnel ho, CRP personnel ho hung a chun, iam tia hu in nai le, hiche lai mi thum thum in, ani lang toh mi thum in nadok uva, nakoi lha diu ahi ati. Hiche ding chu kangaito le, pastor pa le houin le chapu mo mai khun aga lo dam. Jong ding le, hui le bong kithon lang khatvei nilhah tung bang chun, hiti chun mu min la chu sese hi boi ding kagel in, hiche phat chun Pathen henga kana taovin, huina thipbeh chan jan ha chun Pathen in kataona asan jal ahi ti kamu den, tuni nikho in nisa jong asa in na. Ajuh teng le hitabang hi eiho jong amun mun a iga kikhom thei chitchet un. Thanom tah u le naote ho, Pathen lungset a ichan nauva, thanom tah a iga tou thei naote ho kamu ahile, hiche hi Pathen in itaonau asan jal ahi ti jong kamu thei jal in avel a Pathen kathangvah kit ahi. Gamla tah tah a um ho, u le naote ho, nei ngailut dan hi kangaito teng ahile, keiman imacha bolpeh thei jong kanei pon ahin, Pathen henga taopehna kahin nei jing kei ding u ahi tin jong. Hia chu Pathen tailou eiho a dinga imacha umpoi, hia chun imacha bol thei jong kanei pon, hia chun tuni nikho a hitabanga ngailutna neitah a hinkho imanna chungchon uva, injo isei ma bang uva, keima service history 1991 a kana lut ahin, tui 2022 ahitan, more than 30, 31 years. Tua 31, 32 years running tabang ahi. Tua kum 31 tabang alhing tan ka service hi kangaito le, tuni nikho chan geiya Pathen in kum 31 31 chan gei eipu lhung ati hi ka ngaito teng ngai le. Tua hi kum 7 tabang ka nei in, 2029 le pension ka hi ding ahin. Hiche gei a tong lhung thei a, Pathen henga, Pathen in damna eipeh a, hinkho ka man thei a, tile Pathen loupina jong i phodoh kit theina ding Pathen minin taona nei geldoh jing ti jong chu ka seidoh nom ahin. Keima chungchang a, service chungchang a, mipi in jong i ga het nom diu chu ka ga tahsan in, apipen a, incident lentah Manipur a dinga jong, hitabang thilsoh kidang tamtah ana um jongle, adih dih akha kha, ating le asang dehset aum in. Hiche, injo a ka loinu jong ahin seitan, hiche lai dunga chu 1996 vel, 91 a ka lut hin, hichea chu SP pa kona ka che khom le hitabanga chu, amasapen a chu DGP Paute le, i khat Khaute, LM Khaute toh kana um khom u hin, ama jong eihet ding ahin, a in kisan a ka gei ji hin kei chu. Adang ho geisa hin, mi khat toh ama bou ding um tia kei chu. Tahsan neitah ei geisa a, a in a mi khat mi ni bou ka gei ji hin. Hiche lai phet na chu, Manipur a jong, gamnoi mi jong hat tho hin, ajeh chu le sepai jong, Central Force ho hi koimacha um behseh lou lai nei, adih tah sei ding ahi lai ding a chu. Ajeh chu le hiche lai vel jong chu ahin, aban aban a hita chu. Ajeh chu le Meitei gamnoi mi ho, Manipur Police ho, MR IRB khelpoi, Commando khelpoi, koimacha adep lou lai tah u ahi. Amu mu ma nauva toh akap jeng u ahi. Hitabang dinmun ana hi lai tah chun. Hiche nikho a chu, hiche ni masanga chu ipi ti ham iti ahile, thusim chu naga het diu khat chu. Hiche masanga chu CRP ho toh PLA ho Naorem langa hung kikap to uva. Kile jou jou a hi SP pa, inkote ahung in, in langa jong themkhat che nom le khat aum jeh a chu ka che u le, Moirang ka pha uva khu jing ta. Khu jing phat na hi Moirang Police Station a chun ga kibang pa le, thu le la hitabang aum e ti khat chu Moirang Police Station a OC pa khu le eiseipeh mai thei ahinla, keiho kiban pa lou phat uva ka lhai pai pai u le. Hiche, Gelmol Lamkhai, Tronglaobi pha masang jep ma khu, lampi lai tah a culvert koma khu, LMG brass in bol khum le, fit abol uva. Hichung chunga roadside na cover an bol khum le, meichang chu, itia khu, mei am banga hung kisi dim jeng, gil lha banga ka chung uva lha ta. Ahile SP pa le a driver ho, a insung mi, jong mi ni umna lai hin. Lampi a chu kikham den ding chat thei le lou. Mi LMG in alhut khum jeh a chu upai um talou. Abon uva thi soh tau. Keiho chu second gari a ka tou uva chu, ka driver pa chu an kap u chu, keiho gari u an khah phat na chu, atol ding helou phat na chu, lamlhanga atol lha le, phailei chu, ka gari u chu kibung kit le chun, ichan ham khat gei kigei ding, Pathen lungset a ka gari u chu kibung kit lou. Keiho chu mi gup ka tou hi ka driver pa koma. Kibung kit lou, ahile lampi side na um phat na chu, amaho target chu, aim an bol nau chu, achung, eichung chu phat uva chu, ka hoidoh u ahi. Hiche gari chunga ka um pet vang chu ichan ham khat gei, kei chu driver pa nung lai tah ho ka tou le, tyre khat um jin, spare tyre khat. Pathen in eilungset dan chu, spare tyre a chu, an kap phat uva chu spare tyre a chu ka op khum jeng a ka luchang ka do jeng e spare tyre li a chu. Hiche spare tyre jong chu, ka loi hon asei ahile, hiche tyre jong chu chang 30, chang 40 in akha e. Navang apha behseh jeng e nahin lou chu atin. Kei jong chu hiche pet a chu, ka khut hi, meichang hal ho chun lai a kha in. Ka sangkhol hi hitabang a ban chol ahin, ka sangkhol hi tel jeng ahi hiche lai hi. Ka thisan jong pura kai jeng. Hiche lai a chu engama banga lukhu jong kikhu lou in, dil hichan khat. Lukop banga khu sport party sese chun kikop ma. Itiam, time a ho kium jeng ahin. Sport, SP toh kilhon khom hi amaho hi, ti ham khat a chu. Special force type dan a chu. Hetna ding a chu kilhai khom ahi. Hiche, ka lukop chu ka kilah a, lai ka kan u hi. Atile, hiche lai a chu Manipur a dinga, government in meithal hoi pen AK-47 an pe lai u ahi. Hiche district khat a nga le gup chang bou an pe lai u ahi, ahi chu gamnoi mi hahna ahi chu. Hiche a chu keiho AK-47 sese jong chu, gamnoi mihon achom soh kei uvin. Ahi chu kaloi ho akapsap gam tauvin, abona athi kei tan, kei chu Pathen lungset a kei AK-47 kakichoi chu. Kameithal chu direct a shoot an bol jing dan ahi. Amchan an chu kavet nai le. Ahi chu change lever lai ta khu. A control na pa change lever khu, khao le change lever jong le ma ka AK jong hom jing ahi. Hiche phat a chu, ken jong jan noi hi a chu kimu thei lou hi pa na chu. Ale kop kibol thei talou hi, ipi dan ahi mo kameithal pi kati a. Change lever chu kahol le kamu lou tan ahi. Hiche phat a chu upai um talou phat a chu, kei jong clothing kabol a, nala khat kamun, nala chunga chu ka-op phan, hiche phat a chu, nala chunga ka-op phat lou a chu, chomkhat mun chom jep khat a kachedoh phat a, Pathen lungset a, hichan gei a chu kana hoidoh ahin. Pathen in eilungset in direct a shoot in bolnau a kona jong, gun proof kakigeh a ahin, kg 10 val val ho khu. Hiche gun proof jong chu Pathen lungset a, hiche gun proof jong chu ana kigeh ahile, hiche splinter hi lai a kha ho jouse jong chun katahsa a, kha a, ichan ham khat gei a ka-oi sunga lut thei ahin. Pathen lungset in hiche jouse jong chu eihoidam in, kakhut lele kijen theina dingin Pathen in damna eipen. Hiti chun apetpet in, Moirang Police Station a eipuilut un, direct a JN Hospital a jan jan a eipuilut un. Kaloi ho koma, loi le gol adang ho hoilanga um tam kati le, reinforcement hung ho chun. Aumnauve, aumnauve, olmo hin amaho jong aumnauve, imacha atipoi, imacha koima, imacha atipoi atin. Ahile, JN Hospital kalhun phat chun, driver pa lele kamu in, driver pa chu akeng a kap kau hin. Ama lele kamu phat chun, loi dang sese thi kamai tante, eiseipeh nom lou hinte ti kamu in. Hiche phat chun, hichan gei a chu Pathen in eilungset a, damna hinkho eipeh a, thina a kona hinna eigalkaipeh a, thina thei dinmun tampi, Meitei gamnoi miho chun, abona kaloi ho meithal jouse chu akichom khom un, mol chung langa jam da le tante. Hiche phat a chu, adih tah sei dinga chu, kei chun neokhat, midang in asei teng, min chepna neokhat kaga nei jin, kaga nei jin a chu ipi ham tile, kamu chep chep ahi chun, gamnoi miho sese chu, alhai to pet u chu ahusan u chu kamu nei, thingkul banga, vom le luna ga kimu banga khu, alhai chu, alhaisan u, husan chu kamu. Ahivanga chu kei chu eimu hen lang le, hiche pen a chu adih tah, ijat mihem hijat chu, mi 12 lang chu kithi lou ding ahi. Akithina chu ipi ham iti ahile, direct a gamnoi miho chun jan a khu searchlight kap ma ahile, mun ijat ham khat, meter ijat ham khat hi, hoitah in kho abang uva ve to. Hichu searchlight akap le, phatah a mihem chu aumnau chu ahet ni. Hiche ahetnau jeh a chu, amaho chu lampi pang jenga akisel le, hijeh a chu, hoitah in aumnau chu ahet phat uva, phatah a akap cham jeng. Kei chu, agamla dem a, kana kichondoh le, kana kichondoh na kona chu, twi lam khat kamu, hiche twi lam sunga chu ka-op le, kei chu eimu pha jep lou jeh uva chu, Pathen lungset a kana hoidam ahi. Hichan gei dinmun chu kana phah ahin, tuni nikho a, Pathen in eilungset a, hichan a kona tuni nikho a, aban aban a promotion khin uva, holder khin uva, ASI khin uva, tua SI, asini chan gei, Pathen in hinkho dam eipeh na ti ho ahi. Pathen in eihuhhingna, tahsa lama eihuhhingna, lhagao lama eihuhhingna thupha te ho ahi. Seidoh lou ding kanop lou jeh a chu, mipi in jong itobang dinmun a ding ham ti chu naga het nom diu ahi jeh a chu, kaga seidoh hin tin, hichun, tuni nikho in kipa umtah in, hitobang Pathen lungsetna ichan jal un, tahsa lama eihuhhing uva, lhagao lama eihuhhing uva, eihuhhing pau Pa Pathen thangvahna maicham, tuni nikho a hi inei u hi ti pa chu kaga seidoh nom jeh a ichan gei chu kahin seidoh hin tin, sei ding lel jong um in tin, ima jouse, jo teng be pu in jong abonchan kei a sei ding lel um lou le, abonchan kei hin seina hin tin. Ijeh inem tia, u le nao te ho, eipanpi ho, eikithopi ho, achuti le, eingailu, eilungset ho jouse, tuni nikho a hung kalsong jouse, neingailut jeh uva, neilungset jeh uva, phone a kahin kou lou um in, kamcheng a kahin kou lou um in, achuti le, kimutona a kikou lou um in, neingailu uvin, neilungset uvin, Hiti chun kan koma, ocheng ho hi, ngailutna le lungsetna, ocheng in nei ja pi jal uva, tunin kho hichan pi mi ginchat nei la, hichan pi kikhop doh thei ti kamu jal in, ahung jouse abon chang kei a, u le nao, pi le pu, nu le pa, sopi sanggam, tu le cha ho jouse ahung jouse, loi le gu le pai te ho nabon chang cheh uva kakipana achaina kahin phong in, chuteng le nabon chang kei chung uva Pathen in phatthei naboh jing tahen ti chu achaina kahin sei e, kakipah e. Kihil sapte thusim. Tuna maicham eisempeh u thempupa ahin, atah le adang dang pute side langa hihen lang lamkai tamtah officer hijongle mipi nabon cheh chun kanaopa tina nahung lhah jeh un kipa thu kasei ahi.